croeso nôl I chi a dyma'n hoff rannu o'r rhaglen. Mae'n amser pwdin. Lisa, beth sy'n ar y fwydlen? O, tarten sydd gyda fi heddi. Lle chi'n neud y tarten yma gyda amrywiaeth o wahanol ffrwythau. Fel arfer dwi'n defnyddio, wel, mae'n dibynnu beth sy'n ei tymor, rili. Yn yr haf, mae'n ffantastig gyda mwyar, neu chymryd y raspberries, y mafon, y mefus. Weles i'r rhain ddo yr ceirios yma. Sy'n byd yn ei tymor I fod yn ollol onest nawr, os e. Felly, weles i'r rhain, a nes I benderfynu prynu rhain. Ceirios amdani. Ie, a hefyd, fi wedi dechrau'r broses o wneud y toes. Nawr fi'n defnyddio 250 o flawd, hanner hwnna, sef 125 o fenyn, a fi wedi dod I menyn go iawn fan hyn, jyst I ddangos, mae'n well I atgoffa fi weithwch chi den. Mae'n well defnyddio menyn, really, na maj mewn toes. As chi yn cael blas, a mae'n jyst yn cyfoethogi'r cyfan, a mae'n rhoi gwell toes I chi yn y diwedd. A mae'r un peth yn wir am y llenwad mewn muned. Felly dwi wedi rholio hwn mas, a fi wedi defnyddio un o'r tins bach yma gyda'r ochrau pert. A fi, jyst yn mwyn dangos I chi, mae pawb yn cael diwrnodau gwael. Mae'r toes yma wedi rhwygo peth gyda fi. Mae'r braidd yn dwym yn fan hyn. Mae'r cyfan yn mynd yn jwps. Felly, chi'n defnyddio darnau bach, mynd at tamed o'r ochr, a dod sneb yn gweld gwaelod yr darten. A wedyn jyst dod I pwysau arno fe fel hyn, mwyn cael gwared yr ymylon fel yna, a mae gyda chi eich gwaelod eich tarten. Wedyn, mwyn bod y holl bell ddim yn sogi, dwi'n defnyddio bach o papur gwrtsau, a dwi'n defnyddio'r peli bach yma, gan bod fi'n defnyddio nhw'n ymal. Ond mae hyn yn beli bach ceramic sy'n twymo'n eitha twym, felly mae hwnna'n helpu'r broses o coginio. Ffam rei pobl yn defnyddio di? Ie, a nid reis, chymod sy'n byd yn bod, rhywbeth I bwyso'r toes lawr fel bod ddim yn byblan yn y canol. A wedyn mae hwnna'n mynd i'r ffwrn am ryw 10 munud. Byddwn ni'n tynnu rhain mas, byddwch yn ofalus maen nhw'n gallu bod yn dwym. Dwi'n wedi'r hynna fyna. A wedyn beth dwi'n neud yw mynd â bach o gymysgedd o wy fel hyn. A so mae hwn yn dwym erbyn hyn nawr ac yn rhoi heinen bach denau o'r wy. Lle wy cyfan dyna ddim jyst yr ymylen wy? Yr wy cyfan, ie. A wedyn yn ei ddod I fe nôl yn y ffwrn am ryw 2 funed, mae hwnna yn coginio. Clasu fo. Odi, a mae'n rhoi heinen caled rhwng y llenwad meddal a'r toes. Felly am ddiffyn y toes yn y bôn? Odi, fel bod nhw ddim yn cymysgu ac yn mynd yn jwps yn y canol. So ddod ni'n hwnna i'r ochr am funed. Mlaen at y llenwad, 3 wy. So, 1. A rhai mawr yw'r rhai. Mae'n wedi bod nhw ar yr ochr mowr na'r ochr bach. Achos chi moyn yr cyfan. Sori, peth, mae ti'n gweld resais 3 wyth, mae'r mwyaf amrywion di sy'n gweld... Wel, odyn. A fi wedi prynu rhai free range yn ddiweddar, a maen nhw'n dwt iawn. Maen nhw'n cael gwerthu arian, felly dwi'n gwerthu rhai sy'n bach iawn, ti'n ni'n gwybod. Ond... Y mwyaf y gorau? Ie, yn yr eseit ma, beth bynnag. Wedyn, 85 gram o siwgr man I felysu'r llenwad. A wedyn... Cymysgu'r cyfan yn dda. A wedyn, tipyn fi'n gwybod o fenyn. Dyna diw na. Menyn wedi dod I yn y microron am rhyw 45 eiliad fi'n credu nes I. Tan bod y cyfan yn meddalu fel yna. Ie. A wedyn, yn y pen draw, y peth ola, yr almonau man. Ie, difalu, ie. Wedi dod I mewn fel yna. A mae hwn wedyn, mor rhwydd I wneud. So newn ni esgus nawr. A ti'n gallu prynu, os ti eisiau sgoi bach o waith ar almwna, gallu cael ei brynu fel abyn hyn, dydy? Ti'n gorau gwneud gwaith torri nhw? O ie, sy'n eisiau, na. Ond dyn nhw ddim yn rhad. Mae'n rhaid gweud, mae pacien o 200 gram yn dros 2 bunt. Dyn nhw ddim yn byddach rhad I ddefnyddio. Lot o'r reseitiau, yn enwedig byddach ddi gluten yn defnyddio almonau dyddi yma. Ond mae hwnna yn codi'r pris eitha tipyn. Odi. So newn ni esgus nawr ten bod hwn, wedi cael ei goginio. Wedi hanner coginio. A os welwch chi ymyl y tarten y fyna, beth dwi wedi wneud, a mae rhaid cofio, mae Santes Dwynon wedi bod, ond wrthos nesaf... Dyn San Ffolan. Ie. Yn yr un toes wedi wneud y calonau bach yma, gyda bach to o'r wy rhwng yr ochr. Felly dorw'r penodol calon i di. Wellwch chi'n neud nhw gyd â llawn, so ti'n mwyn. Bod ti'n gywir iawn gyda waith llaw. Arwydd o gariad, so rhywun yn aberthu gwaith amser I wneud y calon yna. Ond chi'n neud nhw'n sêr bach os chi'n moyn fel rhyw fath o... Ie, gallu bach o hwyl I chwarae. Ond mae'n braf gweld y calonau fyna, mae'n edrych yn hapus iawn ys gael weid. Odi. A mae'n rhoi ymyl bach, wel, dyniadol afel, na diwe. Felly sy'n mynd ar hyd yr ochr I gyd nes sy'n cyrraedd diwedd. A fi ddim o'r holl ffordd o'n. Ond chi'n gallu gweld fyna prwy mor bert mae e. A wedyn mewn ar canol. Nawr mae hwn
really yn ddigon o faint i dyn bach tamaid bach fwy o faint. Felly falle beth gallech chi wneud fan hyn yw cadw peth nôl a wneud rhai bach unigol hefyd. Ond gan bod ni'n mynd i goginio hwnna, dod nhw'r cyfan mewn fel yna. Neu jyst yn gwneud rhai unigol yn y man cynta. A wedyn ddod ni fan hyn nawr gallech chi ddod i hyd yn oed ffigys yn neis iawn, cwrteri ffigys, a dod i'r hynna mewn, a persen falle, chi'n modd ymrywiaeth o bethach. A mae hwnna wedyn yn yr ffwrn. Gyd i ychwanegu cymaint einna, ti isio, os ti'n hoff o'n nhw, gyd i chwarae efo'r swm sy'n mynd i fewn. So mae hwnna'n mynd i'r ffwrn, ond dwi ddim yn mynd i droi rownd nawr. Dwi am ddod mas a hwn i chi i gael gweld fan hyn. O ran yr amser, yn tymheredd, popty di gnesu o'r llaw. Ti 180 am ryw 10 munud, wedyn gostwng y tymheredd lawr i ti 150 tan bod y top yn coginio fel yna, yn craco peth falle, a wedyn mae'n barod. Felly, oedd ti fe'n samser ydi'r ail ranna? Yr ail ryw hanner awr. Hanner awr, oce. Ie, ond chi'n gweld bod e wedi coginio. Ie, a wedyn i weini fe, gyda, wrth gwrs, os nesau ti fewn fel yna, mae fe'n eitha cyfoethog. A os ddodwn ni... A'n llaeth neis yn dydi. A ddodwn ni hwn mewn bwlen bach. Mari ar ei ffordd mewn, dwi'n meddwl, a geith hi blasu nawr. Dwi'n dda iawn, diolch sy'n i chi. Da iawn, diolch. Penwthnos hyfryd y gweud y gwir, do fita, joio. Am mwy o hynny, ond cyn hynny, na i weithio chi beth sy'n ar hyn o fe, am 7 o gloch. Yn gwmni i Rodri a Funedau, Gillian Elisa, a'r actores, mae'n Sereni yn Craith ar hyn o bryd, o'n i'n gwylio neithiwr. Dychrif i'r Craith. O, fi'n gwybod, mae hi gyda ni. Kenny Davies, y sylwebydd rygbi wrth gwrs, mae eisiau dal i ddathlu ar ôl y penwthnos, i ni gyd dal i ddathlu penwthnos agoriadol arbennig. Hefyd, i ni'n clywed am wobre chwaraeon actif Sir Gar oedd yn digwydd yn y ffwrnes dros y penwthnos. Mae Elin Fflir yn galeri mewn cwmni cerddorol iawn. Mae yna CD rhannu'r hen gyfrinachau mas o sain, lot o'r hen enwau. Byddwn ni'n cael can gyda nhw hefyd. A hefyd ar y raglen mae Hugh Fash wedi bod yn Llanymddyfri dros y penwthnos mewn sioe ffasiwn go arbennig 12 o gynllunwyr. A fydde ar y sofa dyn ni hefyd. Rhaglen brysur iawn. Brysur iawn, felly edrych ni mlaen o'ch cwmni am saith. Cefratio bach o bwdyn tag i'ch chi Glisa dod i ddarn bach arall. Diolch iawn. Ti'n moyn dala ta? Hyfrens ar ei fen. Cwstad go iawn. Cwstad. Hyfryd, diolch ti Lisa. 10 allan o 10, diolch ti Lisa. Reit ta, dyna'r cyfan am heddiw'n ymunwch ni fori am ddau. Weithiau'n camlynedd i'r dydd ys i fercher gael y bleidais byddwn ni'n edrych yn ôl ar y trobwynt hanesyddol yna. Gewn ni sgwrs am ymgyrch i geisio cael mwy o unadon. Elin Glyn yn trafod i gwaith cerameg ac bydd Meleri Haf yn sôn am ei newid byd. Yn dilyn ni bydd y newyddion ar tywydd ar S4C ac ar ôl hynny pen i gellu ac mae yna densiwn rhwng Gwenda a Iola. Mi ni weld chi fori tan hynny. Prawn da. Reit ta, lle mae'n i ni?